want to speak real Portuguese from your first lesson, sign up for your free lifetime account at portuguesepod101.com. Boa tarde, galera! Tudo bom? Paloma here. Welcome to another Top Portuguese Words. Today's theme is Top 10 Must-Know Vocabulary for the Restaurant. Mm. Um, garçom, waiter. Garçom, waiter. Queria fazer o pedido, mas o garçom está demorando tanto. I'd like to order, but the waiter is taking so long to serve us. If it is a female, that would be garçonete. You can also use the words moço or moça to call their attentions. For example, o moço or garçom, both are okay. Cardápio, menu. Cardápio, menu. Por favor, você pode me trazer o cardápio? Can you bring me the menu, please? You can say before that. Moço, garçom, você pode trazer o cardápio, por favor? Prato feito, PF. Set meal. Hum, o que eu como hoje? Acho que vou pedir um PF que sai mais barato. Hum, what should I eat today? I think I will order a set meal since it's cheaper. Prato feito or set meal is very common in Brazil, especially for example in the restaurants near business or schools, which is like a set plate so you can just eat quickly and go to your work or school. But it's used at restaurants, for example, if you go to McDonald's, we don't order a PF or Prato feito, it's usually called combo. Pratos feitos usually have like rice, beans, kind of protein, usually beef, and a salad. It's all good, in pf. Bem passado. Well done. Bem passado. Well done. Gostaria da carne bem passada, por favor? I'd like the steak. Well done, please. Well, the opposite of bem passada would be mal passada. So if you want it rare, You would say mal passada, por favor. Acompanhamentos. Side dishes. Acompanhamentos. Side dishes. Nossa, tem tanta opção de acompanhamentos que eu nem sei o que pedir. Oh, well, there are so many side dishes options that I can't decide what to order. What is your favorite side dish? I like puré de batata. Mashed potatoes. Hmm, what else? Batata frita, of course. French fries. Uma rosa grega which is like a greek rice which is a rice with a lot of vegetables yeah. it's also very good água water água water pode me trazer uma água com gás por favor could you bring me a sparkling water please okay so just remember that if you say just água they'll probably bring you normal water and if you say água com gás That would be sparkling water. Por kilo, by kilo. Por kilo, by kilo. Como eu como pouco, eu prefiro ir no restaurante por kilo. Since I don't eat much, I prefer to go to a por kilo restaurant. So por kilo restaurants are very common in Brazil. It's a kind of buffet, and you just go and grab whatever you wanna eat, and then you're gonna waste your plate and whatever is the weight is gonna be how much you pay for it so if you eat a lot usually it's not a good deal but if you eat very little it's usually a good deal because it's not gonna pay for a full set menu if you don't eat everything so you can just grab whatever you want for example if you're on a diet and you're hanging out with your friends and you're just gonna eat some salad it's very good because you don't need to order you know a whole piece of meat and don't need it You can just grab your salad and wait it, and eat it. Restaurante por quilo. Another option would be restaurant self-service, which you pay a price and then you can just eat as much as you want at the buffet. Restaurante, restaurant, restaurante, restaurant. Conheça um restaurante de comida italiana ótimo por aqui. Você vai adorar. I know a great Italian restaurant around here. you love it. So we have restaurantes, which are restaurants. We also have lanchonetes, which are like a snack restaurant. Um, and then we have like specific places: pizzeria, pizza restaurant, um, pastelaria, a restaurant that only serves pastel, churrascaria, mm, which only serves churrasco or Brazilian barbecue. Delicioso, delicious, delicioso, delicious. Esse pudim tá delicioso. Acho que vou pedir mais um pedaço. This pudim is delicious. I think I'll order another one. Hum, tá delicioso porque o nosso aceito tá maravilhoso. It's marvelous. Conta, Bill, conta, Bill, pode trazer a conta, por favor. Can I have the bill please? Or can you bring me the bill please? Bill can be used at the restaurant bill but you can also use it for other types of bills. For example, conta de luz, the electricity bill, conta de água, the water bill, conta de gás maybe, gas bill. There are so many contas, so many bills. <laughs> okay, that's all for today. Thanks a lot for watching. I hope you enjoyed it and let us know in the comments what is your favorite type of brazilian restaurants and don't forget to subscribe to portuguesepod101.com and also to our youtube channel see you next time ciao ciao. you just had lunch paid and received your receipt what is marked with a circle. What is marked with a circle? The circled parts of the receipt tell you the subtotal and the total. Subtotal, total. total. Meu nome é Paloma. Hi everybody. I'm Paloma. Welcome to PortuguesePod101.com's portuguese in 3 minutes. The fastest, easiest and most fun way to learn Brazilian Portuguese. In the last lesson, we learned how to introduce ourselves in Portuguese. As good manners are a must everywhere. Today we are going to learn how to thank people. Vocês estão prontos? Are you ready? Vamos começar. Then let's start. There are several ways to thank someone. Let's start with the most common phrase. Obrigado. Obrigado. Obrigado means thank you. To say thank you very much, you just need to add muito in the beginning. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito means a lot. So, muito obrigado is like saying thank you very much. In the last lesson, we saw that Portuguese words may vary according to gender. You say obrigado if you are a man. If you are a woman, you should say obrigada. Obrigada. When someone thanks you, how should you answer? There are a few things you can say. The first is de nada. De nada. This means it's nothing. You're telling the person that it's nothing worth thanking you for. There's another phrase that is often used to mean you're welcome in Portuguese. Disponha. It means welcome in English, but it's not used as often as de nada. Time for another quiz. What do you say in these situations? Muito obrigada. Muito obrigado. De nada. Now it's time for Paloma's Point. In Brazil, we sometimes cut words when we are talking. For example, it's very common to hear "brigado" instead of "obrigado." Don't get confused between "brigado," that means fight, and "brigado," thank you. Até a próxima. Welcome to PortuguesePod101.com's Portuguese in Three Minutes, the fastest, easiest, and most fun way to learn Brazilian Portuguese. In the last lesson, we learned how to thank people by saying muito obrigado and how to reply with the nada. Today, we we'll learn some common ways to say hello and goodbye in Brazil. Vocês estão prontos? Are you ready? Then let's start! The most common informal greeting is Oi! Oi! Oi means hello. We say it when we meet someone. You may also say Olá, that also means hello. Olá! Another common greeting that you hear a lot in Brazil and at PortuguesePod101.com is Tudo bem! Tudo bem? Tudo bem means Is everything fine? We use it usually together with Oi or Olá to greet someone. Altogether, you can say Oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Tudo bem is a question, but it can also be the answer. Just say Tudo bem. Which means everything is fine. At the end, you can add: E você? And you? Tudo bem. E você? Tudo bem. E você? When it's time to leave, we have a couple of different ways to say goodbye. You may say tchau. Tchau means bye. Tchau. You can also say see you soon. Até mais. Até mais. You also have adeus, which means goodbye. But you usually use it when the person is leaving somewhere far or you're not going to meet for some time. Adeus! You learned a lot of new phrases today. Let's review with a quiz. What do you say in these situations? Oi! Olá! Oi, tudo bem? Tudo bem, e você? Tchau! Até mais! Adeus! You now know lots of ways to greet people in Portuguese. Now it's time for Paloma's point. You often hear people saying tudo bom instead of tudo bem in Brazil. Bem means well and bom means good, but we usually use both in the same situations, although tudo bem is more grammatically correct. Tchau tchau! My name is Paloma. Hi everybody. I'm Paloma. Welcome to portuguesepod 101coms Portuguese in 3 minutes, the fastest, easiest and most fun way to learn Portuguese. In the last lesson, we learned how to count in Portuguese. I hope you spent some time practicing the numbers because they'll come in handy today. We are going to learn how to go shopping in Brazil. Before we go, you need to know how to say how much is it? Quanto custa? Quanto Custa. Are you ready to go shopping in Brazil? Let's go! You see something you like and want to ask the shop clerk how much it costs. The first thing to say to a shop clerk is Com licença. Do you remember what that means? Excuse me. And then, while you point at something you want to buy, you can say Com licença. Quanto custa? Com licença. Quanto custa? if you want to be more specific when asking how much it is and refer to a certain type of object, we need to know if the object is feminine or masculine. if it's a masculine, add esse or essa for a feminine objects, and then say the noun. for example, dress is masculine. vestido. com licença, quanto custa esse vestido? excuse me, how much is this dress? com licença, quanto custa? esse vestido. And t-shirt is a feminine, noun Camiseta. Com licença, quanto custa essa camiseta? Excuse me, how much is this t-shirt? Com licença, quanto custa essa camiseta? At this point, the shop clerk can answer by simply saying the number plus reais. For example, trinta e sete reais. What number is 37 i'm not telling you okay okay it's 37 it costs 37 reals now it's time for palomas point in brazil it's very common to haggle when are buying in small businesses an easy way to ask for discount is to say tem desconto is there any discount tem desconto até a próxima My name is Paloma. Hi everybody, I'm Paloma. Welcome to PortuguesePod101.com. Portuguese in 3 minutes. The fastest, easiest and most fun way to learn Portuguese. In the last lesson, we learned the phrase "Quanto custa?" How much is it? In this lesson, let's see how we could answer that question by counting reales in Portuguese. In Brazil, the currency is the real. Please pay attention to this word's Portuguese pronunciation. Real real. Let's try to say prices in Portuguese. Start by trying to say 26 reais and 56 cents. 26 reais e 56 centavos. 26 reais e 56 centavos. 1 um centavo is one cent and centavos is cents. This is really straightforward. First, we say the number of reales, then reais, then e, the number of cents, and finally centavos. Let's try another example: 34 reales and 60 cents. 34 reais e 60 centavos. 34 reais e 60 centavos. Get ready for the next example. This one is longer. 99 reales and 99 cents. 99 reais and e 99 centavos. 99 reais and e 99 centavos. That takes a lot of effort to say, doesn't it? I'll teach you the short way to say prices remember that before the a e, you always have the reales and after the E, you have the cents. 99 and 99, 99. now it's time for palomas points. when you go shopping in brazil, you'll notice that the cashier won't give you small change, like 2 or 3 cents. it's because in brazil we almost never use one-cent coins. instead, they round it up or down to a number that ends in 0 or 5. for example, if you buy something that costs 1 real and 98 cents, you probably won't receive any change if you give 2 reals to the cashier. If the price is 2 reals and 42 cents, the cashier will return 60 cents if you give him 3 reals. Ciao, ciao! How are your Portuguese listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Uma mulher está conversando com o seu chefe. O que eles vão beber na reunião? Nós vamos ter uma reunião com o Michael do nosso escritório de Nova York hoje à tarde. Você sabe se nós ainda temos alguma bebida sobrando? Nós temos café. Hum. Mas o Michael não bebe café. Será que nós ainda temos garrafas d'água? Eu acho que ainda temos sim. Excelente. E o senhor vai querer alguma coisa? Eu quero a mesma coisa também. O que eles vão beber na reunião? Uma mulher está conversando com o seu chefe. O que eles vão beber na reunião? Nós vamos ter uma reunião com o Michael do nosso escritório de Nova York hoje à tarde. Você sabe se nós ainda temos alguma bebida sobrando? Nós temos café. Hum, mas o Michael não bebe café. Será que nós ainda temos garrafas d'água? Eu acho que ainda temos, sim. Excelente. E o senhor? Vai querer alguma coisa? Eu quero a mesma coisa também. Hi everyone, I'm Gabriela. How are your Portuguese listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Um homem está ligando para um restaurante. Que horas o restaurante vai fechar? Alô? Eu gostaria de saber até que horas vocês estão abertos hoje? Nós estamos abertos até às 11 da noite, mas a cozinha fecha às 10. Ah, que bom. Eu achei que vocês já estavam fechados porque já está tarde. Antes nós fechávamos às 10 da noite, mas nós estendemos as horas. Sei. Mas nos domingos nós fechamos às 9. Ok, entendi. Que horas o restaurante vai fechar? Um homem está ligando para um restaurante. Que horas o restaurante vai fechar? Alô, eu gostaria de saber até que horas vocês estão abertos hoje? Nós estamos abertos até às 11 da noite, mas a cozinha fecha às 10. Ah, que bom! Eu achei que vocês já estavam fechados porque já está tarde. Antes nós fechávamos às 10 da noite, mas nós estendemos as horas. Sei. Mas nos domingos nós fechamos às 9. Ok, entendi. You're about to have lunch in a local restaurant. What's included with the main course? What's included with the main course? The sign says includes a drink and a dessert. Inclui uma bebida e uma sobremesa. You're about to order your lunch, and you're interested in the lunch menu. What does the lunch menu say? What does the lunch menu say? The lunch menu says that today's dish is spicy chicken with grilled vegetables. Prato do dia: frango apimentado, legumes grelhados. Want to speak real Portuguese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at PortuguesePod101.com. There's a notice at the bottom of the lunch menu. What does the notice say? What does the notice say? The notice says there is an extra charge for alcoholic beverages. Taxa extra bebidas alcoólicas. You're finished with your meal and you're looking at the dessert menu. What kinds of drinks can you choose with the dessert set? What kinds of drinks can you choose with the dessert set? The menu shows that you can choose from coffee or tea. Café. Cha. Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. 3D movie. Filme em 3D. Filme em 3D. Accommodation. Alojamento. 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 accordion sanfona sanfona acrobatics acrobacia acrobacia action figure figura de ação figura de ação action movie filme de ação filme de ação activity atividade atividade admission ticket bilhete de entrada bilhete de entrada adventure aventura aventura aerobics exercício aeróbico exercício aeróbico, airplane, avião, avião, álbum, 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 álcool, álcool, álcool Amusement park, parque de diversões, parque de diversões, animation, animação, animação, antique, antiguidade, antiguidade. application aplicativo aplicativo aquarium aquário aquário archery tiro com arco tiro com arco Arrive. Chegar. Chegar. Art. Arte. Arte. Art. Astrology. Astrologia. Astrologia. Astronomy. Astronomia, Astronomia, Auto Racing, Corrida de Carros, Corrida de Carros, Backgammon, Gamão, Gamão. backpacking mochilão mochilão badminton badminton badminton, badminton. bait isca isca baking assar, assar, ball, bola, bola, ballet ballet ballet, ballet. Balloon. bexiga bexiga band banda banda bar bar bar, bar. barbecue churrasco churrasco baseball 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 basketball basquete basquete beach praia praia beach volleyball vôlei de praia folha de praia beekeeping apicultura apicultura beer cerveja cerveja bellboy Carregador. Carregador. Bicycle racing. Corrida de ciclismo. Corrida de ciclismo. Bike riding. Andar de bicicleta. andar de bicicleta billiards bilhar bilhar biography biografia biografia bird watching observação de aves observação de aves blog bloggy blog blues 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 Board game. Jogo de tabuleiro Jogo de tabuleiro Boarding pass Cartão de embarque Cartão de embarque Boat Barco Barco bobsled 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 bodybuilding musculação musculação book livro livro bowling Boliche, boliche boxing, boxe, boxe, brewing, fabricação de cerveja, fabricação de cerveja. bridge ponte ponte broadcast transmitir transmitir bungee jumping bungee jump bungee jump bus ônibus ônibus cabin cabana cabana café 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 calligraphy caligrafia Caligrafia câmera, câmera, câmera camp, acampar, acampar, candle, vela, vela. canoe canoa canoa car carro carro cartoon desenho animado desenho animado carving escultura escultura cassino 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 castle castelo castelo cathedral catedral catedral cave caverna caverna cavern caverna caverna cello violoncelo violoncelo ceramic face cerâmica cerâmica champion campeão campeão championship campeonato campeonato channel canal canal check in assinar assinar check out check out check out, check out. checkmate cheque mate cheque mate torcer, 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 cheese, queijo, queijo, chess, xadrez, xadrez, chocolate, chocolate chocolate church igreja igreja circus circo circo city cidade cidade clarinete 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 Classical music Música clássica Música clássica Clay Argila Argila Clown Palhaço Palhaço Clubhouse Centro Comunitário, Centro Comunitário Coach Treinador, Treinador Coin Moeda Moeda collect stamps colecionar selos colecionar selos collection coleção coleção coloring book livro para colorir livro para colorir comedy comédia comédia comic book gibi gibi competition competição competição compose compor compor concert concerto concerto cook preparar preparar cosplay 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 cottage casa de campo casa de campo counter bar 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 Country Música Country Música Country Countryside Interior Interior Craft Artesanato Artesanato. Cricket. Crickete. Crickete. Crocheting. Fazer crochê. Fazer crochê. Crossword. Palavras cruzadas. Palavras cruzadas. Cruise ship. Navio de cruzeiro. Navio de cruzeiro. Curling. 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 Currency. Currency. Moeda. Moeda cycling, ciclismo, ciclismo dance, dança, dança, dart, dardo. Dardo Date Encontro Encontro Decorate Enfeitar Enfeitar Depart Sair sair destination destino destino dice dado dado dinner jantar Jantar Dinner Party Jantar Jantar Director Diretor Diretor, Diretor. Diving Mergulho Mergulho Documentary Documentário Documentário Dodgeball Queimada Queimada Dó Boneca Boneca Domino Dominó dominó drama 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 draw desenhar desenhar drawing desenho desenho drink beber beber driving dirigir dirigir drums bateria bateria dubbed movie filme dublado filme dublado, dumbbell, altere, altere, eat, comer, comer, eat out, comer fora comer fora electric keyboard teclado teclado electronic eletrônica electronic. eletrônica embroidery bordado bordado Enjoy Saborear Apreciar Saborear Apreciar Entertainment Entretenimento Entretenimento Evento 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 exchange trocar trocar exercise exercitar-se exercitar-se exhibition exposição exposição explore explorar explorar, explorar. Família. família família Fan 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 Fantasy Fantasia Fantasia Farm Fazenda Fazenda Farmer's market fader fader fencing is grima is feng shui feng shui ferris wheel Roda gigante, roda gigante, festival, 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 field, campo, campo, figure skating, patinação artística. Patinação artística. Film. Filme. Filme. Firearm. Arma de fogo. Arma de fogo. Fishing. Pesca. Pesca. Fishing boat, barco de pesca, barco de pesca, fishing line, linha de pesca, linha de pesca, fishing pole, vara de pesca. vara de pesca fitness aptidão física aptidão física flea market mercado das pulgas mercado das pulgas flight voo voo flower arrangement arranjo de flores arranjo de flores flute flauta flauta flying trapeze trapézio voador trapézio voador folk music música folclórica música folclórica food stall barraca de comida barraca de comida football futebol americano futebol americano forest floresta floresta friend amigo amigo frisbee Frisbee Frisbe Front Desk Recepção Recepção Gadget Dispositivo Dispositivo Game Jogo Jogo Game Show Concurso de Televisão Concurso de Televisão Garden Jardim Jardim gardening jardinagem jardinagem to go sightseeing ir passear ir passear go-kart kart kart, kart. Golf Golfe Golfe Golf Course Campo de Golfe Campo de Golfe Golfer Jogador de Golfe Jogador de Golfe GPS GPS, GPS Grand Prix, Grande Prêmio Grande Prêmio Grupo, Grupo, Grupo Guide. Guia Guia Guidebook Guia Guia Guitar Violão Violão Gym Academia Academia Gymnastics. ginástica, ginástica, hair salon, cabeleireiro, cabeleireiro, hammock, rede, rede Handball. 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 Harbor. Enseada. Enseada. Harmonica. Gaita. Gaita. Helicopter. helicóptero helicóptero hide and seek esconde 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 hiking caminhada caminhada Hip-hop Hip hop Hip hop, -hop Historic Monument Monumento histórico Monumento histórico Hobby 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 hockey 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 horror movie filme de terror filme de terror horse racing corrida de cavalos corrida de cavalos Horseback riding Equitação Equitação Hostel Albergue Albergue Hot spring Águas termais Águas termais. Hotel. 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 Hula hoop. Bambolê. Bambolê. Hunting. Caça. caça, ice dancing, dança no gelo, dança no gelo, ice hockey, hockey no gelo, hockey no gelo, ice skating. Patinação no gelo, patinação no gelo indoor em casa, em casa, information center, centro de informações. Centro de Informações Ink. tinta tinta internet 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 Invent. inventar Inventar. Itinerary. Roteiro. Roteiro. Jazz. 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 Jetski. Jetski. Jet -ski. Jet ski Jigsaw. Serra de vai e vem. Serra de vai e vem. Jogging. Cooper. Cooper. Journal. Diário. Diário. Judo. Judo. Judo Jump Pular Pular Jump rope Pular Corda Pular corda Corda Pular corda Jungle Selva selva jungle jam trepa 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 karaoke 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 karate karate karate, karate. Kayak Kayake Kayake Kick Shutar shootar Kite Pipa Pipa Kung fu Kung fu Kung fu Lacrosse La Lacrosse Lacrosse Landscape Paisagem Paisagem language letras letras learn a language aprender um idioma aprender um idioma leisure lazer lazer Listen to music. Ouvir música. Ouvir música. Lobby. How? How? Lose. Perder. Perder. loteria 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 lullaby Canção de ninar Canção de ninar magazine Revista Revista magic Mágica, mágica, magician, mágico, mágico, majang, majong, majong, ma shopping center, shopping center, sheep herder. manicure, manicure, map, mapa, mapa marathon maratona maratona market mercado mercado martial arts artes marciais artes marciais mascot mascote mascote massagem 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 match partida partida mês Labirinto Labirinto Meditation Meditação Meditação merry go -round. Carrossel Carrossel Mixed martial arts Artes marciais mistas Artes marciais mistas Model building Modelismo Modelismo Monkey bars Escada horizontal escada horizontal mosque mesquita mesquita motorboat barco motorizado barco motorizado motorcycle moto moto Mountain Montanha Montanha Mountain biking, ciclismo de montanha, ciclismo de montanha, mountain climbing, Alpinismo. Alpinismo Movie theater Cinema Cinema Museum Museu Museu Music Música Música musical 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 instrument instrumento musical instrumento musical mystery mistério mistério Nail art Decoração de unhas Decoração de unhas News program Noticiário Noticiário Newspaper Jornal Jornal Nightclub balada balada novel romance romance olympics olimpíadas olimpíadas online course curso online Curso online, online game, jogos online, jogos online, ópera, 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 orquestra. Orquestra Orquestra Origami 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 Outdoors Ao Ar Livre Ao Ar Livre package tour pacote turístico pacote turístico paint tinta tinta paintball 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 painting quadro quadro palace palácio palácio paper papel papel parachute paraquedas para quedas paragliding parapente parapente paralympics para olimpíadas para Park. Parque. Parque. Party. Festa. Festa. Party. Festejar. Festejar. Passport. passaporte passaporte pastime passatempo passatempo performance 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 pet animal de estimação animal de estimação foto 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 photography fotografia fotografia piano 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 picnic piquenique piquenique ping pong tênis de mesa ping pong tênis de mesa ping pong play Tocar, tocar, play, jogar, jogar, play cards, jogar cartas, jogar cartas, play tag, brincar de pega-pega. Brincar de pega pega Player jogador jogador playground parquinho parquinho poker poker poker. Pool. Piscina. Piscina. Pop music. Poppy. Poppy. Porcelain. Porcelana. Porcelana. Postcard. cartão postal cartão postal pottery cerâmica cerâmica program programa programa puppet Fantoche fantoche puzzle quebra-cabeça quebra-cabeça pirâmide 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 quilt colcha colcha r&b a hebe a hebe radio haju haju Rafting Hafting Rafting Read Ler Ler Reality Show Reality Show Reality Show Recipe Receita Receita Record Gravar Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.